Осынан менің дипломызым Тобылға дейін барады. Осынан Оралдан шығып, сол Тобылда екінші сол жақтан сынап жетеді де, олар жақтан 57-мен келеді. Ураз дежурный. Салам алейкум, тепло успешим. Атем 29-01-80, машина Сахмета, под поезд 58-й, явка 19-18. Қазына көмекшім бар, мен айдайтын мен, көмекшім, жолаушылар поездын жеткіземіз. Проследуем белый 29. Проследуем 29 белый. Скорость не более 15. 15 скорость не более. Маршрут готов правильно. Маршрут приготовлен правильно, который будет. Еңбектің аты, еңбек ол өзіңнің семья, отбасың, табысың, сол үшін еңбек ету керексің ғой.